Rom 15 tuang 13 khou, Bumaengh Nthanmei pumtan paan rui nangniw tuang rigunmei mbu thau khang, lwmmei, rigunmei tiiloumei Ravguangc rui lwmpui paan rui neihlamei khatni nchunzaenghmei nangniw khou tii padiklou diu. Nthanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou siamloumei sw di tho. Sailau thuan e, mei twmei hei mi tuang bangc kandih khou thowkumhmei thu maeng a bam e. Kummei zat ki aniu Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay khou thu machunmei hei nai the. Hope, machunmei, rigunmei twna sa bammei hei tabui kumhmei khou ta ruina guang ta cho tw e tei thu, Bumaengh Nthanmei ta ruina aniu khou lwmmei hei tiilou pi tuang the, neihlamei ni tiilou pi tuang de, nchunzaenghmei ni tiilou pi tuang de. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista kahak khou ruina guang pi tuang de. Machunmei maekmei tei thu tabui kumh bo tiki, suicide swmei, ai gaeng mak khe twmei tei, hopeless, machunmei maekmei nunc tei thu, Ravguangc kazauh makmei nunc tei thu, Poubauhmei Jisu Khrista kazauh makmei nunc, Bumaengh Nthanmei kazauh makmei nunc guay tei thu kaniw rana kumna theihmei ni nai the. Kummei zat ki aniu khou thu machunmei tiilou the. Mi hei Bumaengh Nthanmei ta ruina aniu khang tiilou pi tuang e. Bumaengh Nthanmei pumtan paan rui nangniw tuang rigunmei mbu thau khang twna kum sa e. Bumaengh Nthanmei ta ruina aniu khang pumtan tiilou pi tuang de. Roman 15 tuang, Rom 15 tuang 13 khou tei aniu how e. Kummei zaeng khou ruina sei hei, meic kathuicna khou tiningtowlou nimei, tithaylou nimei thu tabui cho tw e tei thu, taw ganv hei rigunmei, machunmei naimei hei thowmei the. Nang khou, akhou, mi tuang machunmei tei nai khang kage nai, rigunmei hei nai khang kage nai. Mi hei maekmei maansei nunc thu, aniu hei mi tuang baanv kandih khou lungcsaeng bam ni, lungcdui bam ni, kamei hei gaengmei tuang maek khe. Kalam thu katuang panty khou ring sini ringsaeng ni bam mak khe. Kummei zaeng khou ruina machunmei twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista khou na ruina nai pi tuang de twmei kum salou ni e. Mei tei thu reymei khou rejoice, neihlamei, machunmei naimei Jisu Khrista ta laalou kanmei nunc guay khou tei thu neihlamei rui padik puni the. Khou e ni kumna hylou the. Neihlamei khatni nchunzaenghmei nangniw khou padiklou diu. Paul ruina ni kumna sa pi tuang, neihla zaeng gaymei rui padikmei tuang panty ta aniu khou lou taw puni the twmei hei kumna aniu ningtowlou khou, neihlamei twmei hei adih kamv kha gay kan bo, charynmei tuang de. Sei aniu nkingtowloumei nunc guay hei, hei tuang latkaeng gay liangmei tei ai nangniw khou paulou puni the. Kalum lu 1037 tuang padeih khou, mi hei gay liangmei tuang Bible bam the twna kumna laalou e. Rejoice, neihla zaeng gaymei tuang lam khou, khou e kumna salou e. Nang ringhpouc khou neihla bam o, kummei thei nang rui kahawmei tei kamei rui tiilou puni se. Nang rui kahaw liangmei ta Ravguangc rui tiilou puni the, tuang e. Nang neihla bam dei, Ravguangc khou neihla bam dei, Jisu Khrista khou neihla bam dei. Nang neihla bammei maansei suai the tu, nang rui kahawmei ta guang tangc ra puni tuang ni the. Nang ruina machunna bammei tei nang tuang panty khou heina thu kum swzauh ni e twna sa bammei guay tei guang tangc puni the. Neihlamei nunc khou heina mi hei tiilou bammei, thowkumhmei kapumc sina bammei tei ni gay dat puni the. Thowkumhmei COVID-19 nawna bammei tei ni gay dat puni the. Neihla ra bam ta ram guayna di the. Nang tuang ravsuai tei ni dawlou puni the tw tuang e. Khou e kumna salou e, Jakob 1 tuang 2 khou tei aniu zauc puni the, tabui lat salou bo. Jakob 1 tuang 2 khou e, sei COVID-19 khou aniu nawna bammei kummei tuang ravpuat khou ruina bammei guay hei neihla ra ni the, COVID-19 guangmei hei neihla ra ni the kalam thu guay salou e. Jakob 1 tuang 2, Chana thiu, nchanmei kaza, kaza nangniw khou guangpu khou sangaymei e twna neihla o se. Aniu thu neihla mak nga bam nuh mak khe. Ryanra bam sini neihla ram ni the, aman bam ni neihla ram ni the. Khristianmei nunc guay, Jisu Khrista ta laatow kanmei nunc guay thu neihla ram ni the. Nang khou nchanmei azuh guang bam nuh de, nang tuang panty khou, nang kaikhunc khou, nang nam khou, church khou nchanmei azuh guang bam nuh de. Kum chu neihla tho tu e ne, sangaymei nunc ni the, aniu hei neihla ram ni the. COVID-19 khou rui na ping karim ma bam nuh e, aniu ping karim ma bam dat khang mak khe. Neihla ram ni the, COVID-19 ti guangmei paan khou rui aniu neihla ram ni the. Kalam thu aniu kaikhunhmei guay kariu ngam mak nga bammei tei, thowkumhmei college tan lana mi nzut ta kan ariu ta zan makmei ni kapui kapu. Kum bammei guay tei nganvna taw thu zu zuna bammei tuang the. Nang nac nang guay khou raclou nimei tuang pary tei, nang rui kahaw liangmei guay liangmei pary tei, Jisu Khrista tuang pary hei ni raclou khang kadaw samei Ravguangc na tiilou dat pi tuang the. Kaikhunhmei guay kariumei twmei neihlamei tuang ni the. Kum zaeng rui aniu neihla rama accept sw ni ni the ram guayna hei. Nang tuang panty khou pat bammei guang bammei kaguay hei, neih khatna sini si khang Ravguangc na thu tiilou mak khe. Rom 8 tuang 28 khou ta, pat bammei guang bammei guay hei Ravguangc rui na neih khatna sini nang khang si khang swlou zat cham mak ge, guay khang ngasi swlou pi tuang e twna kumna hylou e. Kum zaeng rui aniu neihla khou pat bammei guay hei gay khang Ravguangc rui na swlou pi tuang de. Neihla tan tan bam o twna Philippians chapter 4 tuang verse 4 khou tei ni kumna salou the. Kum zaeng rui aniu thu neihla ram ni the. Khristianmei nunc guay, Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay, sa e mi tuang pary hei chwna bammei nunc guay, Luke chapter 10 tuang verse 20 khou tei tabui lat salou bo. Khristianmei nunc guay neihlana bammei tuang kabang thowmei khou thu tabui cho tw e tei thu, nang zanc tingkauh thangc hylou kan the twmei khou tei neihla bam o na kum sa. Baihmei khou khat sini neihla riu. Kum cho tiki, nang zanc tingkauh thangc hylou kan the twmei khou tei neihla o tw tuang na. Aniu mbaanv tuang neihla thu syan dui mphang tei neihlamei nai, now gaymei, guang gaymei mphang tei neihlamei nai, kai gay sam gay, gari gaymei, lou taw e tei neihla e. Mi tu matak khatna de. Matak khatna ram neihla de kum sa ke aniu Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei kiu thu neihlamei kiu tabui cho tiki, nang zanc hei tingkauh thangc hylou kan the twmei khou tei neihla bam tho. Seitaan rui na nang laapiu e twmei khou tei neihla riu kum sa ke tingkauh thangc nang zanc hylou kan the twmei neihla bam tho twna ringh bam tiiloumei, salvation tiiloumei, Luke chapter 10 tuang verse 20 khou tei salou the. Aniu thu neihla nimei nunc the. Aniu Jisu Khrista khou lwmlou kanmei nunc guay thu neihla tho, neihla ra bi di khou tei guayna nai ra de sa. Zaeng khou rui sa hei katiulou ni e, mi kiu thu aniu neihlana bam khou, aniu thu rigunmei nunc the, rigunmei naimei nunc the, neihlana bam ni the, kalam thu aniu zanc tingkauh thangc hylou kan the, aniu suai mak thei puni ring puni tingkauh thangc ta guang puni the, aniu tuang rigunmei tei kumna nai bam the. Hei zaeng khou rui neihlamei padikna aniu thu lungning the. Tabui bui guang puni, nang kaikhunc khou, nang bammei bam khou, nang tuang office khou puni tho, nang ramh khou puni tho, tabui bui tuang guang bam sini neihla tho twmei ranvna sa bi tuang the. Kumna nchunzaenghmei, kaneimei khou nchunzaenghmei twna sa, nchunzaenghmei rui padikna bam khang ai nangniw khang huayney bam e twna Paul rui na sa bam ta. Nchunzaenghmei hei tabui thangc rui guang cho tw tei Jisu Khrista khou na rui na guangmei tuang e. Nchunzaenghmei hei tabui khou nai cho, baihmei khou khat sini nang phang ni tuang e. Mi tuang bang kandih khou nchunzaenghmei phuna ta bam gaymei nai. Tabui khou tei nchunzaenghmei puni cho twna phuna rih maengmei bam khou, leina maengmei bam khou, kumna ta agay gimei maengmei bam tabui khou tei cho twna phu bammei kabam guayna khou nai ngam pri tuang ni. Kaikhunc guayna guay agay gimei rui padik, simei rui padik, simei lungning, simei latsa, simei taanv rui padikna bam gay na. Kum zat ki nchunzaenghmei naimei thu tabui khou tei cho tw the, Jisu Khrista khou na di the. Jisu Khrista khou na di the. Mi hei ni tabui khou rui na guang ni cho tw, Bumaengh Nthanmei paan khou rui na nang khou nchunzaenghmei nai khang the. Galatia 5 tuang 22 tei, Bumaengh tuang thay chakiu pang tei nchunzaenghmei ni nai thena, nang khou nchunzaenghmei tei nai ra puni tuang the. Nchunzaenghmei baihmei khou phu pat dat ni tuang the. Kum sa ki nang khou nai rap puni the. Jisu Khrista ta kiu nang laalou tho. Jisu Khrista rui na nang khang theiclou the. Calvary Cross khou khatni kamei ryanra khang a theiclou lana, zaengnei thumh panungc ring dat kan the. Kamei zaengnei khat panungc aniu ta lou dat khang guangna puni the. Kummei zaeng khou rui aniu nchumhzaeng a bamlou khou, thei puni ring puni Jisu Khrista baanc khou aniu nsilou khou, tau tau ganv hei nang aniu khang kage nai ramei kiu thu, nchumhzaengmei, Jisu Khrista khou nchumhzaengmei laatow khang kage nai the. Thowkumhmei nang tuang panty khou ping nga bammei, kumna e thei, ndap tarina bammei, kumna e thei nang khang wat tu rana bam gaymei tei, nchumhzaengmei maeng a, syan maeng a, ryanrana bammei tei, nang Jisu Khrista khou guang e thei thu nang tuang purit guay tei kamei rui na laganclou puni the, nchumhzaengmei nang khou tiilou puni the twna, nang tuang purit guay ta akhou laguang tho twna, John 11 tuang 28 khou tei ni sa e. Atuang puat phung e thu nthan e. Aniu khang zaeng thaengmei laatow nimei, nchumhzaengmei laatow nimei Jisu Khrista khou na di the twmei kum ranvna salou ni pi tuang the. Sa e, machunmei naimei twmei kiu, heikumhmei nunc tei thu neihla tan tan bam puni the, katuang panty khou nchumhzaengmei rui na padikna bam puni the twmei sa e. Romans chapter 15 tuang verse 13 khou aniu howlou the. Bumaengh Nthanmei pumtan paan rui nangniw tuang rigunmei mbu thau khang, rigunmei tiiloumei Ravguangc rui, lwmpui paan rui, neihlamei khatni nchumhzaengmei nangniw khou padiklou diu. Neihla zaeng gaymei rui padikmei, nchumhzaengmei rui padikmei, aniu lwmmei rui na padikmei nunc swna bam khang kage nai the. Mi hei tabui khou rui guang cho tiki, Jisu Khrista khou rui guang e, khatni na lwm ram ni the, nang lwm ram e tei ramh guayna nthuih thik thingmei tei nai the. Kumzaeng thowkumhmei, ntau mphau e, Jisu Khrista khou guang mak nga bammei nai e tei thu, nang tuang panty tei Jisu Khrista khou tiigutlou tho, kummei tei neihlamei ni padik nga nai puni the, nchumhzaengmei ni padik nga nai puni the. Mi tuang message hei chulou thaloumei guay khou, neihlamei rui padikmei panty, nchumhzaengmei rui na padikmei panty sw di tho twmei tei salou pi tuang the. Meic kathuicna khou Ravguangc tuang nchumhzaengmei, neihlamei rui na padikmei panty sw di tho.